tšau mees, kas sina oled üks nendest, kes iga kummi ise kaasas? Loomulikult oled. Teeks niisama. Mhm. Mis asja? Aia, bljad, sa nahka teed. Sinu otsus, mina ei laseks mitte ühtegi uut meest. Meest? Ilma kummita ligi. Kumm on virtuaalselt ja tegelikult ka ainukene asi, mis kustutab. Kas sina tead, mitu protsenti Eesti meestest üldse reklaami ei vaatagi? Mis on iga? Kui teemaks tuleb Justin Bieber, palun jäta meelde pealuu sisse, et kumm on nätt.